Awut ke Bɛ̈nydït, we ca ke lor arëët, anɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ, we ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ke wɔ kën guɔ la tueŋ, an kɔɔr ba Nhialic piɔ̈ɔ̈ny ë dit 92, dit 92. Ke diɛɛr ka diɛɛr ke piɔ̈ɔ̈ny, aköl kɔ̈k kan piɔ̈ɔ̈ny, ku diɛɛr acie necessary bï lɔ kënë ŋadï. Kënë ke wɛ̈ɛ̈t ɛn, but ɛn piɔ̈ɔ̈ny Nhialic. Ë jam ëlä, luel, ŋɛny ke wäthii duɔ̈k ye kan riɔ̈c, na cak dhöl duɔ̈n cuɔl cït wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ciɛɛr ye kɔc gɛm ŋa tueŋ, yak yith looi yak Nhialic gam. Na cak dhöl ya ŋɔny ye kɔc riɔm, ku mec thar në kɔc nhïïm tueŋ, cath ë thïn në ŋeec në piɔ̈ɔ̈th ril, yak yith looi yak Nhialic gam. Nyaai ke dhuɔ̈m ku mɛ̈tde kɔc wei, nyaai ke ka ye riɔ̈ɔ̈c në ɣɛɛr. Na cak ya man, na cak ya tiam, yak yith looi yak Nhialic gam. Yak ke kum ya ŋɔ̈ɔ̈r në piɔ̈ɔ̈th ril, nɔŋ ŋic dɔ̈ɔ̈r ku nɔŋ ŋic ɣɛɛr. Anɔŋ ciɛɛr bï dhölda meric, yak yith looi yak Nhialic gam. Anɔŋ kɔc bï we man, kɔc bï we nhiaar, kɔc bï we ya dhom, kɔc bï we dɔl. Jɔny ë rɔt në raan ku ɣoi biäk tueŋ, yak yith looi yak Nhialic gam. Ŋɛny ke wäthii duɔ̈k ye kan riɔ̈c, na cak dhöl duɔ̈n cuɔl cït wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ ciɛɛr ye kɔc gɛm ŋa tueŋ, yak yith looi yak Nhialic gam. Hallelujah. Praise the Lord. Again, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we ca ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, Rebecca Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, nyan kuɔcduɔ̈n in Christ. We kɔc akuany cök aŋiɛckë bɛ̈n yɛn bɛ̈n tënë Facebook nyin, ë ba wɛ̈t Nhialic, ba bï share kënë awut ke Nhialic. An mit piɔ̈u arëët, Nhialic de paan nhial ë wɔ la muk wei, ku ke wɔ bɛ la bɛ̈i, ake wɔ bɛ ca tïŋ kööl cït köölë, yïn ku ɣɛn, wek kɔc ca ke tïŋ ke ku wek kɔc bï bɛ daai. So, wek kë piɛth arëët, ee kë miɛt piɔ̈u arëët, yeku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc në ye kënë. Anɔŋ ka bï tɔ̈ ku bï kor bï kɔc nyaai nhïïm ye miɛt piɔ̈u yic, but Nhialic de paan nhial abï ya yiɛ̈n këriëëc ëbɛ̈n, ba dhal ëbɛ̈n abï ke ya yiɛ̈n, but kë tueŋ ee kë cïn kööl cï juiir, acï juiir ku ka cï thiei. Na kën juiir ku kën thiei, ke mɛnh raan acï lëu bï pïïr thïn. So, ke yen ë ka piɛth ken cï ke looi kä, ke ben wɔ ke tɔ̈ thïn, ku cï ka bï ka kɔ̈k bï kɔc lɛɛr wei, or bï kɔc nyaai, në ye kë piɛth cï Nhialic paan nhial looi cïn wɔ ca tïŋ kööl cït köölë. Ayen ee kë piɛth arëët, wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic adhuɔ̈k alɛɛc në week, ku ɣɛn ya në kacden de ye piɔ̈u, ku nhiëërde, ku ka piɛth ye ke luɔ̈i mɛnh raan ë thaa thok ëbɛ̈n. Yen ɛn ë bɔ̈ ba Bible ba bï ciir, ku Bible dɛn ben wɔ röt miëth ye köölë, atɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic. Atɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic, Nyuɔɔth cök dït 14. Na ye raan yïn ya kuany cök wäär ke nyic an tɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic. Akuɔc bï thok na, an cie bɛ̈n every day. An cie dɔc bɛ̈n, an bɛ la gääu, an bɛ la naŋ ke cie röth bɔ̈ ke rou, bɔ̈ ke diäk, kööldä ke ye pɛɛi. So tɛkde cï bï ŋɛi dɔc thök, but tɛkde bï thök. Ku bɔ̈ kɔ̈k aya ke tek rou. Cïman ë cök, cök dït 14, aba tek cï rou acan abäär arëët. Na luɛl ka mar cï bɛ̈n, ke ka piɛth ke bï ke piŋ, acï röt bï piŋ kedhia. So, ke yen aba tekic, wɔ bï piŋ ë cök thiin 1, ku lok kɔc ë cök thiin 11. Ë buŋ Nyuɔɔth, wɔ bï la tueŋ, aba kueen ë thoŋ Jiëŋ. Ë Bible yen ka jam ëlä, aluel guɔ nyin jɔt, ku ŋɛmkë nyɔk ke kääc në kuur ë dhiɔn nɔm, ku ŋɛm bian abuur 94, ë ke kääc, ë ke cï gäär nhïïm thook, rinke, ku rinke wun. Ku piɛŋ röt nhial cï man de apuɔ̈u de pïu, ku cï man de mädït de deŋ, ku ye röt piɛŋ ë cït man de röl, de röl ke kɔc ye thom gut. Ku ketkë din cït din jöt në thööc nɔm, ku në läi ye pïïr nhïïm ke ŋuan, ku në röördït nhïïm. Ku cï raan lëu dit në nyic, aye bian abuur 94. Ke ka cï ɣɔɔc bei në piny nɔm. Ke ka kën wïïk në diäär. Ke ka kën wïïk në diäär, në kë kën keek thɔny kenë diäär. Ke ka ke ye nyɔk biɔɔth në ɣɔn kedhia, ɣɔn yen ke lɔ thïn. Aake ɣɔɔckë në kɔc yiic, bïk ya aköŋ ënɔŋ Nhialic, ku të nɔŋ nyɔk. Ku ke cïn lueth ë yök në kethook, ku ke cïn lueth ë ye yöök në kethook, në kë cïn keek awäc në thöny de Nhialic nɔm. Guɔ malaika de ŋem në gɔ̈ɔ̈r në nhial calic, ku muk wël piɛth ke awëëtde, bï ke ya lɔ lɛ̈k kɔc ceŋ tiɔm nɔm, ku wël ëbɛ̈n, ku dhïn ëbɛ̈n, ku thok ëbɛ̈n, kenë juöör ëbɛ̈n. Ku jiɛɛm në röl gök, ë yakë riɔ̈ɔ̈c në Nhialic, ku yakë nhoom, kööl de luŋde ë ɣëët, ku yakë door ye ke ë cak nhial ku piny, ku baar, ku awaŋgɛɛk ke pïu. Ku biɔɔth malaikaida këde rou, ke lɔ ke jam, ye ke wïïk, Babilon dït ë wïïk, paan cï wël ëbɛ̈n cɔk dek pïu ka biɛi ke ɣöök de bɛɛlde. Ku biɔɔth malaikai de keek këde diäk, ke jam në röl göök. Ye na nɔŋ raan ye lɛ̈i kenë kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ door, ku lööm cït në yenɔm, ku lööm cït në yenɔm thok, ka në yecin, ke ka bï dek ëya në pïu ka biɛi ke ɣöök de Nhialic, cï juëër ke kenë lip në, kënë liääp, cï juiir ke kënë liääp në abinyden de tɔŋde yic. Ku ka bï lɛɛr wei në mac ku thalpa në malaikai la jek nhïïm, ku në nyɔk nɔm. Ku tul, ku tul de, ku tol de leerden de wei abï ya lɔ nhial athɛɛr wadä, ku ka bï ya ciën lɔ̈ŋ në aköl ku wɛ̈ɛ̈r, ke kɔc ye lɛ̈i door kenë kë cï thɔ̈ɔ̈ŋde, ku kɔc ye cin de rinke lööm. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, kë ca kueen tënë wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Ee Nyooth cök dït 14, yen ka ca kueen, ciɛɛr ë gɔlku cök 1, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c cök thiin 11. Ee yen, ke wɔ kën guɔ la tueŋ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï Nhialicda buk dhuɔ̈k lɛɛc, Nhialicda buk lɔ̈ŋ, bï bɛ̈n wɔ yiic në ye thaa, ku bï wɔ kony, bï wɔ kony thoŋ në lɛ̈k. Lɛ̈ŋku. Jehovah, Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, Nhialic kɔc piɔ̈u, Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, lajik, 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 Nhialic de rɛm, nhial ku piny athiäŋ në nuɔmdu. Lajik, lajik, lajik. Bɛ̈nydït Nhialicda, man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. Alɛɛc cï dhuk ku yïn, yïn Wun Abraham, Wun Isaac, Wun Jacob. Ku Nhialic de juöör ëbɛ̈n, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, në kë cïn wɔk ca tïŋ ëkööl cït ëkööl Baba. Acïn raan wɔk nɔŋ riɛl lë bï ëkööl cït ëkööl ë tïŋ. Ee yïn yen ka cie juiir, ku luel buk tïŋ Baba. Ayen alɛɛc yen ka dhuk ku yïn, yïn Yakoba. Në kë nyic wɔ yen, man cïn riɛlda ku acie luɔi piɛthda Baba. Ku yïn cï wɔk ca tïŋ ëkööl cït ëkööl abac yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yen ka yen wɔ ye bɛ̈n ë yïn nɔm Baba. Ba wɔ kony, ku ba wɔ lɛ̈k kë buk looi ë ye thaa, ku kë buk looi miäköl, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ke wëlkun kä ayeku nhiaar bï lɔ kɔc nhïïm, yïn Baba. Ku yen ka yïn wɔk ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Acie ye buk cath rɛɛcic, ee buk wɔ nhïïm dhuk ku buk bɛ̈n ënɔŋ yïn. Ku na ye buk bɛ̈n ënɔŋ yïn, yïn Yakoba, ke yïn thiëcku, ba nyïïn ke piɔ̈ɔ̈thkuɔ ba ke lieu. Ku yen ke cɔk awuutku yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ba nyïïn ke piɔ̈ɔ̈thken ba ke lieu, ku bï ke wëlkë bï ke ya piŋ, ku ba ke cuɔm ke piɔ̈ɔ̈th yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Agokë ke wëlkë gokë ke nyiic, agokë röt ya miëth ke wëlkë Baba. Në kë cïn ë raan dɛ̈ lëu bï ka ke looi ë yïn ëtök. Kënë acuk thiëëc yïn rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. So, awut ke Bɛ̈nydït, wɔ bï jäl la tueŋ, wɔ bï la tueŋ Bible da. Buŋ Nyooth, ayeku piŋ arëët, aca piŋ nɔŋ kɔc ë weet, ku ka ca piŋ yeŋö ë buŋ Nyooth. Buŋ Nyooth ayeku lueel, ku Nhialic de paan nhial ë buŋ gɔc atɔ̈. Gɔcden gɔc en käŋ, ku cäŋ cie en käŋ. Ku buŋ Nyooth anyuɔ̈th wɔk thök de pinynhom. Ana dɛk pinynhom abï thök, pinynhom abï luk, ku pinynhom acï bï bɛ tɔ̈, cï man tɔ̈ en. En kek ye Nhialic de paan nhial lɛ̈k wɔ. Ku kaam ë gɔc kënë thök piny, en kek tɔ̈ yïn wën ɣɛn, en kek tɔ̈ wɔ thïn. Ku ka jɔl wɔ lɛ̈k, jɔl wɔ lɛ̈k bï wɔ piɔ̈ɔ̈th wel. Ku jɔl wɔ lɛ̈k bu wël ke piŋ, ku bu cath në löŋ ke yiic. So, awëët wɔɔk ë ye thaa ë kaam ë gɔc kënë thök pinynhom. Ku kënë aye kɔɔr yïn ku ɣɛn bu wɔ nhïïm dhuɔ̈k en. En kek yen wɔ wɛ̈t Nhialic, en kek yen wɔ wɛ̈t Nhialic laar bï. Aler ayak bï ëkööl, ku abï raan dɛ̈ wek abï bɛ laar bï miäköl, ku abï mïthkuɔn abï bɛ laar bï ëkööldä. Can wɛ̈t Nhialic acie thök. Ë cath yen generation ëbɛ̈n, ku piŋ, ku jam Nhialic, ku jam Nhialic. Can Nhialic de paan nhial ë just God. Ë Nhialic, na la luk le bɛ̈n miäk, ka cï raan cï lëu bï lueel ku lueel lɛ ɛn ë kën wɛ̈t Nhialic akɛn piŋ. So, Nhialic ë Nhialic piɛth, yen ke yen kuat wɛ̈t ëbɛ̈n. Kuat ëbɛ̈n, wɔk ëmën, wɔ ye jil, wɔ bï thök, wɔ bï jäl. Ku jil dɛ bï bɛ bɛ̈n, ku ka bï ke bɛ wɛ̈t ya. So, yen ëmën ë jil dɛn wɔ wëët röth ëmën. Ka piɛth bu wël ke Nhialic bu ke piŋ. Thök pinynhom, yen ke buŋ nyooth, ku yen ka jiɛɛm wɔ thïn. Ku yen ë thök pinynhom, anɔŋ ka juëc bï röt looi thïn. Ku kek aka, kek aye Nhialic aye kɔɔr buk ke nyic. Töŋ ka juëc bï tɔ̈ thïn aya adhuɔm. Ku adhuɔm anyicku, adhuɔm arac. Adhuɔm yen ka näk Adam kenë Kawa. Ku adhuɔm yen ka cɔk wɔ ca tɔ̈ pinynhom tënë, ku yen ka ciɛth wɔ rɛɛc ë ca gut cie köölë. Acan adhuɔm aŋoot kë tɔ̈ ye köölë. So, ë summary thiin koor yen ka kaar ba lueel, summary thiin koor, kaam wäär ɛn ë cï wëët cök dït 13. So, cök dït 13 ajam ë lɛ̈i, ku cök thiin 12 ajam ë dragon. Ku kek aka ë Catan, Catan yen ke dragon, ku lɛ̈i yen ke ater de Kërtho. Ku jɔl a nebi de adhuɔm, yen ka jɔl nɔŋ keek, yen ke jɔl ciɛ̈r jɔŋdït la jɔk nɔŋ wɔɔk. So keek anɔŋ ke ye cɔl unholy trinity. Atɔ̈ kenë keek, cïman nɔŋ wɔ bänydït ke diäk, keek anɔŋ kärɛcken ke diäk atɔ̈. Nɔŋ dragon, ku jɔl a lɛ̈i, ku jɔl a nebi de adhuɔm. Ku keek acïn wɔ ke piŋ ë cök dït 13 wäär. So cök dït 13, adhuɔm abɔ̈. Ku adhuɔmë, yen ka ye Nhialic de pan nhial aye lueel ëlä, ë ben wɔ nyïn tïït. Ku yen kek yen ye laar bï ye, agoku nyic. Ayen na ye piŋ ye kööl ënɔŋ të yen Nhialic de pan nhial yen yïn ca piŋ wɛ̈tde, ë ka kɔɔr buk piŋ apiɛth. Cök dït 13 wäär, ë lɛ̈i yen ke bɛ̈n bei, aluel ke lɛ̈i yen ke bɛ̈n bei wärëë. Ku wɛ̈ɛ̈r yak piŋ atɔ̈ buŋ Nyooth cök dït, atɔ̈ buŋ Nyooth cök dït 17. Cök dït 17, cök thiin 15. Abuk tïŋ yekë bɛ̈n bei nɔ. Dragon bï bei nɔ, ë kɔn lueel wäär ka bɔ̈ bei wärëë. Ku lɛ̈i abɔ̈ bei wärëë ya. So abuk tïŋ yeŋö ë wɛ̈ɛ̈r, aca Nhialic de pan nhial ë wɔ lɛ̈k käŋ. Yen ka lueel ëlä, alueel kë, ku yöök ka, ye piɔ̈u ca ŋim rëër abal ke në yenhom. Aye juöör, ku ka ye duut, ku ka ye wël, ku ka ye thook. Ca tïŋ? So kënë yen ke piɔ̈u. So juöör, ku thook, ku wël, ee kënë yen ke piɔ̈u, yen ke të bï ë dragon bei thïn. So dragon abɔ̈ bei kɔc yiic. Ku ŋadï, lɛ̈i abɔ̈ bei kɔc yiic, abɔ̈ bei juöör yic, ku abɔ̈ bei kɔc yiic. So yen abï bɛ̈n ke raan, acï bï bɛ̈n ke nɔŋ thar yɔl, ku acï bï bɛ̈n ke nɔŋ nöm tuŋ, ku acï bï bɛ̈n ke nɔŋ kek aka. Ku bɛ̈n ben bɛ̈n, yen ke të ben kɔc dhom, acan abuk tïŋ ke raan. Wɔ cï bäny ke pinynhom acuk ke tïŋ, kɔ̈k aa yeku kek tïŋ ke ye kɔc bï ke kuany cök, ku kɔ̈k aa yeku ke tïŋ ke ye kɔc rac, kɔ̈k aa yeku ke tïŋ ke kapiɛth. But ë bɛ̈ny abï bɛ̈n kenë adhuɔm. So yen ka kɔɔr ben kɔc nyïn tïït. So yen ë cök dït 13, lɛ̈i ë bɛ̈n bei wärëë. Ku na cï bɛ̈n bei wärëë, ke këden akɔɔr, akɔɔr bï dragon bï ŋadï, bï door. Can yen jɔŋrac akɔɔr bï door. Ku yen ke kënë cuk piŋ raan bï jɔŋrac door, abï lɔ many aber. So kɔɔr ku buk piŋ apiɛth kënë. Ye bï door adë? Ku yeŋö bï looi acan ben kɔc door? I mean, acan ben ye door. So, anɔŋ län bɔ̈ bei pinynhom, ku abɔ̈ ke ye raan aya. Yen abï ka dït ke gäi ke diäk abï ke looi, ku ke ka dït ke gäi ka, ke ka aa ka ka dhuɔɔm. Töŋ ë ke ka dït ke aluel ka bï mac abï ca bɔ̈ bei pan nhial. Ku lɛ̈i ë län man yen ye cɔl ater de Kërtho, yen ye cɔl Antichrist. Anɔŋ kë be nɔ̈k, Ye bï moc nɔm, ke bï yum nɔm, ke bï looi ëdë, cï raanden nyic en. But aluel ke bï nebi da dhuɔɔm abï bɛ ca pïïr. Ee kënë, ee kë bï rɔ looi. Dɛ̈t de rou, abï kɔc lɛ bï ke thöŋ rɔt de lɛi bï cuiic. So yen ë bɛ̈ny abï cuiic, statue de abï cuiic. Ku na le cuiic, ke luel ke bï kuɔthic, ku ke ben pïïr, ku ke bï naŋ pïïr. So yen abï kɔc dhom ya, abï pïïr. So kek aka ka dït arëët, ku akɔɔr ben wɔ ke nyin tiit. Na jëlku la bɛ̈n, so we adhuɔm 13, nyooth 13 adhuɔm. Na jëlku la bɛ̈n nyooth 12, ke ka nɔŋ ka juëc le Bible ke wɔɔk thïn. Bible ale wɔɔk kɔc ke ŋadï, bɔ këdäŋ, 144,000. Bian abur 94, 44. Ke kɔckë abuk ke tïŋ, ake kɔc piɛth, ku ka cï Nhialic acä ke jɔr. Ku ka buk tïŋ alë, yeŋö cï looi, yen ke yen nïïm cït, acï Nhialic acï ke yen, ake yen cït. Cïn ke rin ke wun ku wä, ake gär ke nhïïm. Ku ka kääc kenë Yecu Kërtho ë kut de dhiɔn nɔm. Ke kakë, ke ka yeku ke kɔɔr buk ke nyic, ku bï ke lɛ̈k kɔc. Acan bï kɔc bï ciɛ̈r ke kɔckä. Ee kë cuk piŋ tueŋ kënë. Këde rou cuk piŋ, ee röör kɔc akër pan nhial, pan nhial, kë ta looi ku ka cïr ke luel ake thom yen ka gut. Ku thom anyic ke ka ɣɔn, wɔ cï ja naŋ ka juëc man wɔ cï naŋ yï piano ku kɔ̈k, but thom ee kë piɛth ye gur ɣɔn thɛɛr, kɔc thɛɛr ɣɔn ka. Yen ka cï piŋ, ku ke röör acï piŋ, röör cïr piäu, ku cïr mär deŋ, yani röör, röör dït arëët. But ke kɔckë, ke ka ben wɔ ke ya focus alë. Ke kɔckë, ke cɔk ke cä lɔ pan nhial. Acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, anade ke kɔckë, akën thiɔ̈k kenë diäär. Ku acïn lueth cï yök ke thook. Ku ake cath kenë Yeshua, kenë Yecu Kërtho, ayek kuany cök ke kööl ku wakɔ̈u. Ee kë cï looi ke kɔckë. Ku aben wɔ ke piŋ thïn ë summary yen ka luɔi, acan buk nyic, na la dhuk ke ka yal ke buk nyic. Ku ë malaikai, anɔŋ malaikai cï bɛ̈n ke gɔ̈ɔ̈r, aluel ka bɔ̈ ke gɔ̈ɔ̈r arëët. Ku malaikai aluel ka muk kitam, amuk Bible yecin, or amuk wël piɛth yecin. Ku wël piɛth ben ke kɔc piööc, kuat ëbɛ̈n, ku thok ëbɛ̈n, ku wël ëbɛ̈n, ku juöör ëbɛ̈n. Ku je jam, je luel yak riɔ̈ɔ̈c Nhialic. Ku yak Nhialic nhom. Në ŋö? Luk abɔ̈. Luk abɔ̈. So kënë ee kë cï malaikai tueŋ lɛ̈k wɔ. Malaikai de rou ë bɛ bɛ̈n. Abɔ̈ malaikai de rou, ke malaikai de rou ë bɛ̈n, let's see. Malaikai de rou, ë jam aluel Babylon ë wïïk, Babylon ë wïïk. Babylon dït ë wïïk. Ku wïïk Babylon, ku ye Babylon yeŋö, aben wɔ ke bɛ̈n thïn. Babylon aba lööm, nɔŋ en tiɛn ë tiɛŋ thïn ë yen piny nɔm. Yen piny nɔm yen ke jac. Babylon ë wïïk. Babylon dït ë wïïk. Ku Nhialic de pan nhial ë jam yadë, ë kë bï luɔi kɔc bï ŋadï door, kɔc bï lɛc door. Kë bï luɔi kɔc bï lɛc door, acan kɔc bï lɛc door, alueel ëlä ë bï bɛ dek ë pïu ka biɛi ke ɣöökde. Ku yen ë pinynhom, ë kɔc acï ke cɔc atiɛŋ tënë. Let me see. Let me see. So, an bï lɔ nyuɔ̈th cök dït 14. So, cök dït 14, aluel go malaika ŋëm, okay. Aluel ku biɔɔth malaika de rou, ke lɔ ke jam. Ye ke wïïk, Babilon dït ë wïïk, paan cï wël ëbɛ̈n cɔk dek në pïu ke abiɛi ke ɣöök de bɛɛlde. So yen ke kë cï rɔt looi pinynhom tënë, raan gäk abï wïïk në ye kë cï Babilon cï looi. Jɔl a malaika de diäk, malaika de diäk, let's see. Aluel ku biɔɔth malaika de diäk, ëlë jiɛɛm në röl gök. Yen anɔŋ raan ye lɛ̈i kënë kë cï thɔ̈ŋ de door, ku löm cït në yenhom thok, ka në yecin. So, aluel raan bï darakɔn door, or raan bï lɛ̈i door, ku löm cin de lɛ̈i ë yenhom thok. Cin wäär cïn wɔ jam ë cɔl ë dhetem, dhetem, dhetem. Raan bï cin ë löm, ku raan bï door, Nhialic de pan nhial aluel ke bï ɣöökde, ke kɔc ke abï dek në këdäŋ, abïny de ɣöökde. So kënë yen ke kë cï Bible lueel. Aluel ëlë ka bï dek ëya në pïu ke abiɛi ke ɣöök de Nhialic. So kënë ë kë cuk piŋ. Ku ke kɔc ke abï jäl la many aber. Aye nɔŋ kɔc jam ke cïn many aber. But yen ke kë cï Nhialic de pan Nhialic cï lueel ëlë tënë. Alueel ëlë, ku ka bï lɛɛr wei në mac ku sulfur, në malaika la jëk nhïïm, ku në nyɔk nhom, ku tol de leerden wei abï ya lɔ nhial athɛɛr wadë, kënë tïŋ. So many aber acie kë luel ke kërë köl tök, ku an bï gum ë köölë, ku na ye miäk köl an cï bï gum. No. Aluel ke bï ya athɛɛr ku athɛɛr wadë. Cït man kɔc ke Nhialic, abï la cieŋ kenë Nhialic athɛɛr ku athɛɛr wadë. Ku kɔc bï la mɛɛc, abï la mɛɛc athɛɛr ku athɛɛr wadë. Ee yen kënë, wa wut ke Bɛ̈nydït, ënë ke summary. Kë thiin koor ben wa, kë ben wa ya focus thïn, ee yen ŋadï. Ke kɔc ka, ke kɔc bian abur 144,000 ënë ka. Ai kɔc cï rɛɛc, ye kɔc cï ŋö looi, ku ye kɔc yïndë. A kɔc cï rɛɛc bï cath në ka ke piny nhom yic. Ke kɔc ka, aye kɔc luel aka kën thiɔ̈k kenë diäär. Ku ka kën ë lueth, akën yök ke thook. Akën ë lueth, akën yök ke thook. Ku jɔl a ŋadï akën ë yök nɔŋ keek. Ku a kɔc cï röt nyɔŋ ka ke piny nhom. Ku a kɔc kën lueth töör, acïn lueth cï yök ke thok. Ku ka kɔc kën lɔ kenë diäär. Alë bï kɔc kɔ̈k lueel, "Oh, wa ya ku nɔŋ ɣɔn cï Nhialic lueel bï piny nhom thiɔ̈ŋ, ku bï kɔc dhïth." Oh, yes. Ee kënë atɔ̈. But anɔŋ kɔc tɔ̈ yadë, cï man në kɔc tɔ̈ Catholic ku kɔc ke Orthodox. Anɔŋ kɔc tɔ̈ ke cï man yï Daniel, yï Daniel acïn nhïïm mïth. So anɔŋ kɔc tɔ̈ ke tɔ̈ ya, agut cï wɔɔk panda. Anɔŋ kɔc cï thou ke jöt, ku ka kën kɔn thɔny kenë diäär. Anɔŋ kɔc yïn ya. So ke kɔc kë, aye kɔc cï lueel ka kën thɔny kenë diäär. But wɔɔk, Wɔk wɔ bï jäl, ŋadë, wɔ bï jäl lɔ ë ye wëëtdɛn yic. Kɛn kë piŋ man kë cï ke kɔc ke looi. Aluel aka cïn lueth lɔn cï yök ke thok. Awut ke Bɛ̈nydït. Wɔ ye lueth töör ëtënë piny nɔm. Kɔc ke piny nɔm, aye lueth ayek ke töör. Ku ka nɔŋ reason den ye ke yök man adë ke na tör ke lueth ke kaken abï dik. Meth alë bï lueth tör wun, ku meth alë bï lueth tör man. Në ŋö? Acan ariöc. Ariöc na luel yi ka le dui. So yen akɔɔr buk ya careful. Akɔɔr buk ya careful, na cï meth cï yi lueel, kën ke thaa ben yen ya puɔl. Ke meth apɛl. Ku luel awok ke man cïn yi lueel, acïn ke bï bɛ luɔi yïn, but na ye kööldä, ke ka cï ber ba looi. Acan tör ë lueth arac. Tör ë lueth, yen ka cɔ wɔk ca thou. Yen ka cɔ Adam kën Kawa. Acan jɔŋrac ë bï bɛ̈n bï ku dhom kɔc, ku tör kɔc lueth. Tör ë lueth ku adhuɔm, ai duɔ̈t tɔ̈ ke thou. Yen ke cök ë moc. Moc alë bï bɛ̈n ku anɔŋ kë cï la looi, ku ka riöc bï lɛ̈k tiŋde. Ë ka la ku le lueth thöör. Acan cï bï lɔ in trouble. Ku yen ke cök ë tik. Tik na nɔŋ kë den cï la looi ku ye yök kë cï wuɔ̈c, ë ka bɔ̈ bï ku cï moc cï le yiic. Në ŋö? Acan ariöc. But wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke kaka, ye ŋa bïn riöc yen manë? Ye raan bïn riöc yen ke ye Nhialic. Can Nhialic de pan nhial, aye lueel atɔ̈ Bible yic, ë duɔ̈kkë, thou shall not lie. Duɔ̈kkë lueth ë töör. Acan lueth arac. So yen, wa wut ke Bɛ̈nydït, apiɛth bï a Nhialic de pan nhial yen buk ya piŋ thok. Na le wɔ ke duɔ̈kkë lueth ë töör, ke we duɔ̈kkë lueth ë töör. Acɔ bɛ ya ŋö, ku cɔk käŋ bɛ rac abï yende, ë ka piɛth buk yi buk ya lueel. Ku na yoku yi lueel, ke Nhialic de pan nhial akony wɔɔk. Ku na ye kë cï rɔt, na ye kë cï dït arëët, ke yïn kɔn lɔ̈ŋ, ku lueel Nhialic de pan nhial, an ca wäc looi, ku awäny aca looi në yïn nɔm. Ee yïn yï tök yïn ka can awäny looi. Acan raan cï lɔ̈ŋ Nhialic dhoŋ kɔ̈u, ee Nhialic yen ka cï luɔi awäc. Acie yï monydu, ku acie mɛɛndu, ku ka cie tiŋdu, ku acie muɔ̈th, ku ka cie ŋa. Ee Nhialic yen ka cu luɔi rɛɛc. So yïn, ke yïn kɔn dhuk nɔŋ Nhialic. Luel yïn Nhialic de pan nhial, an cï rɛɛc looi në yïn nɔm. Pal ɣɛn këdiɛn ca wuɔ̈cë. Pal ɣɛn yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku na thiëc raan yïn, ee kënë ca looi, ku kënë cï yende, ke gam. Nhialic de pan nhial alë bï kony, alë bï raan tï, alë bï cɔl apiɔ̈u liɛɛr, ku cï ber thiëc. Nhialic de pan nhial ë ka piɛth aye ke looi. So yoku Nhialic tääu tueŋ në këriëëc ëbɛ̈n, acan cu bï lɔ, buk ciɛ̈t ke kɔckä. Ku cɔk ke kɔckä ca lɔ pan nhial, luel ke cïn lueth cï yök në ke thok. Ku yen ke cɔɔkdu yïn ku ɣɛn, ayoku kɔɔr bï cïn lueth yök wɔ thok. Ku ayoku kɔɔr bï cïn lueth buk lɛ̈k kɔc kɔ̈k. Ca na lɛ̈k raan dɛ̈, na lɛ̈k ye lueth, ke raanë alɔ nɔ̈k. Yen ke të ɣɔn nɛ̈k ë Catan wɔk. So yen akɔɔr bï ya careful. Wɔk kɔc ke Nhialic. Kɔc cath ë piny nɔm akuc kënë. Kɔc cath ë piny nɔm akuc kënë, akuc bï yi looi, akuc yi. Yen yadë, ke ka yoku ke looi kä, ai bɛ̈n bei piɔ̈th kua yi. Aluel Bible, cï Bible acï lueel ku lueel ëlä, ke bɛ̈n bei yï thok. Cï man ba raan ba tɔ̈ lueth, man atu ke ke tɔ̈ yï piɔ̈u lɔŋ thïn, yen ka jäl bɛ̈n bï ke ye wɛ̈r. O ke yen kënë aye Bible aye lɛ̈k wok ke ke tɔ̈ ë piɔ̈n ë mɛnh raan yic. Yen ke ke yen mɛnh raan luɔk ë lueth. Ku wɔk, wɔ cï kɔɔr buk luɔk lueth, wɔ cï kɔɔr buk luɔk tiɛɛl, wɔ cï kɔɔr buk luɔk adhuɔm, wɔ cï kɔɔr buk luɔk ë tëŋ yic, wɔ cï kɔɔr buk luɔk ë duɔ̈ɔ̈r idol, wɔ cï kɔɔr buk luɔk ë kek karɛckä. Wɔ kɔɔr buk luɔk käpiɛth, yen ka yen dik, ku Nhialic de pan nhial buk cɔl piɔ̈th kua yiic. Ku Nhialic de pan nhial yen ka bï wɔ bï yiɛ̈n piɔ̈n jöt. Ku bï yiɛ̈nde acan mɛnh Adam, spirit tɔ̈ mɛnh Adam yic atɔ̈ ke ye nyagät. Atɔ̈ ke ye nyagät. Ku aköl kɔ̈k alëu bï ya wrong spirit yadä, yen ë bɔ̈ në raan guɔ̈p. Ku ye jam. Ku ka yen kɔc juëc ë wëët ë kënë wa wut ke Bɛ̈nydït. Nɔŋ kë jam yï nɔm, ku anɔŋ kë jam yï piɔ̈u. Ku kek käkä akɔɔr ben wɔ ke ya careful. Can kek ka jam yï nɔm kä, kek ka yïn ke rɔt jɔr, ku lɔ kënë lɔ looi. Aköl kɔ̈k ke ka thiaan rɔt arëët alɔ cï lë ba nyic. But akɔɔr buk ya careful. Na ye kë cï piɛth, ke dun looi. Acan kënë ë luɔk rac, ku ka ya dhuɔɔm. Acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, ku lueel lɛ yen kënë, ë kënë ë muhim arëët ba lueel. Buŋ Luk ë wɔ lɛ̈k ke bɛ̈n bei raan piɔ̈u, yen ke raan, yen kë tɔ̈ raan piɔ̈u, yen ke bɛ̈n bei raan thok. Alueel Bible, alueel lɛ ë thok ë jam në kë cï piɔ̈u thɔ̈ŋ yic, ca tïŋ? So kë tɔ̈ piɔ̈u yen ke ye thok aye bï lueel. Ë Luk cök dït ë 6, cök thiin 45. Aba la kueen ku ka ba yök almost to the end. Kueen ke cɔk ë buŋ Mathayo. Buŋ Mathayo cök dït ë 15, cök thiin 18. Alueel, ku ka ye bɛ̈n bei raan thok, aye bɛ̈n bei raan piɔ̈u. So kek käkä aka tɔ̈ Bible yic, ku yen ke ke kɔɔr ben wɔ ya careful wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke kɔc ke manë, aluel ke cïn bɛ̈n cï yök ke thok. Ku yen, yen ke cɔ̈kdu, ku yen ke cɔ̈kdiɛ̈. Akɔɔr bï cïn lueth yökku, yök ke wɔ thok. Mɛnhdu, duɔ̈n tɔ̈ lueth, duɔ̈n monydu tɔ̈ lueth, duɔ̈n tiŋdu tɔ̈ lueth, duɔ̈n wänmuɔ̈th tɔ̈ lueth, duɔ̈n kɔc kɔ̈k tɔ̈ lueth, acan yïn kɔɔr ba rɛɛcdu, akɔɔr ba kum. Rɛɛc acï kum, acan ë Nhialic yen ka ca luɔi rɛɛc, ku Nhialic yen ka ɣoi yen kënë, ku yen ka bï la jac ye kënë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Luɔk rac, luɔk rac acuk piŋ, ku luɔk rac yen ke kɔc laar many aber. Ke kɔckë akën a lɔ a kääc kenë Nhialic, ake tïŋ ke ke kääc kenë Nhialic, ke 144,000. Në ŋö? Ke ka luɔk luɔk piɛth. Ka kënë ke ye ke ke looi ëbɛ̈n, ake ke piɛth. Ake Nhialic, ake Yecu Kërtho luel ke ke kuany cök aköl ku aköl. Ku yen ke cɔ̈kdu, ɛn ku yïn, akɔɔr bï wɛ̈t Nhialic bï ya kueen aköl ku aköl. Ku buk ya cath ë löŋde yic aköl ku aköl. Ë kënë, yen ka bï we kony, yen ke ke looi ke kɔckë. But acï kɔɔr buk wɛ̈t de Nhialic buk waan. Na wan ku wɛ̈t Nhialic ke wɔ la luui ka ke piny nɔm, ku piny nɔm ago kɔc guɔ la jɔr, ku luɔɔkden, rɛɛc mɛnh raan ago guɔ la bɛ̈n, ku lok kuɔc luɔk. Yen ka yen dik bï Bible buk nyic, ku bï Bible bï wɔk ya kony, bï Bible bï wɔk ya kony. Nɔŋ ka juëc wɔ kɔɔr bï wɔ nyaai, nɔŋ ka juëc kɔɔr bï wɔ nyaai ë Nhialic cök. Ku ke käkä, ke ka yen wɔ ke jam thaa thok ëbɛ̈n. Aye kɔc tɔ̈ ke ke nyagäät. Kɔc tɔ̈ ke nyagäät, alë bï bɛ̈n, ku bïkë ku dhom ke yïn, ku lui ke kërac. Or ye Catan, yen ë lëu, yen ka tɔ̈ ke yiic, ku yen ka ye looi kënë. So yen Catan, yes, Catan, yen ka riɔ̈k wɔɔk, ku yen ka bï ye ë rɛɛc dït tɔ̈ piny nɔm tënë. Ba Nhialic de pan nhial aye lueel week, wek mïth ka Adam, wek abï ke kum. So wɔk wɔ bï ya careful. Can wɔk, wɔk abï ke kum, wɔk abï ke jac. Catan ë jac wën thɛɛr ke lɔ. Ka luel Catan acï pan nhial acï be tïŋ. Ku yen ke cɔ̈k ë malaika acï löny, acï pan nhial acï ber ba tïŋ. So yen akɔɔr bï ya careful ë ka ye bɛ̈n bei ë wɔ thook. Cïman ë yï tör ë lueth, ku cïman lɛ̈ɛ̈t, cïman ŋadï, ë luup bï raandë, bï luɔp guɔ̈u, ke ka ye bɛ̈n bei wɔ thook, ku ɣök dïït, bï raan bï ɣök, bï raan bï duut, bï raan bï lɔ bï nyin athiir, na päl en ku le raan nɔ̈k, kalas, ke yen käkkä arac. Can cï Nhialic acï lueel, duɔ̈kkë ye näk. Thou shall not kill. So ke käkkä ëbɛ̈n kä, aka ye bɛ̈n bei piɔ̈u yic. Yen ka yen piath buk Nhialic de pan nhial buk cɔl piɔ̈th kua yiic, ku yen ka bï wɔ bï yen piɔ̈n jöt, ku abï yen wɔ yen täŋ jöt, ku abï wɔ yen guɔ̈u jöt, ku abï wɔ yen tiɛ̈u jöt. Ke käkkä abï ke yen wɔɔk, yen, alo, yïn ba yuɔ̈ɔ̈k, an tɔ̈ live, an tɔ̈ live, an tɔ̈ live, an tɔ̈ live, yïn ba yuɔ̈ɔ̈k. Yïn ba yuɔ̈ɔ̈k, an tɔ̈ live. Yes. So ke käkkä, ke ka ye wɔ laar mɛɛc, wɔ mïth ka Adam, ka ye bɛ̈n bei piɔ̈th kua yiic, ku yekë bɛ̈n, ku yeku ke laar bï, ke käkkä, ke ka ye wɔ laar mɛɛc, lakin akɔɔr Nhialic buk ciɛr ke kɔckä. Ku yïn ku ɣɛn, akɔɔr ku buk la kɔ̈ɔ̈c ke kɔckä. Kɔɔr buk lɔ ënɔŋ Nhialic. Ku akɔɔr buk wɔ yiën cït, buk wɔ yiën cït. Ku cin de Nhialic, aye rin ke Wun, ku ka ye rin ke Wä, bï ke gäär ë nɔm thokdu. Ku ba tɔ̈ wën ë jɔŋdït lajik. Ëkënë, yen ke ya cït ënɔŋ wɔɔk. Yen awut ke Bɛ̈nydït, ëkënë ë muhim arëët. Kek aa kɔc bï la paan nhial, ku kek aa kɔc bï la tɔ̈ kenë Nhialic, ke kɔc luui käpiɛth. Akɔɔr buk ciɛr ke kɔckä. Number two, wɔ cï jam ya, acï Bible acï lueel, yak Nhialic, ŋadï, yak Nhialic, yak riëëu. Lueel yak riɔ̈ɔ̈c ë Nhialic, cï man ë cïn wek piŋ. Cï malaika acï lɛ̈k wɔ. Malaika ya bɔ̈, ke wëët wɛ̈t ë Nhialic, ku lueel riëëu ke Nhialic. Alueel nuɔm ke Nhialic. Yak Nhialic nuɔm ku yak Nhialic riëëu. Ku ke käkkä ke rou, aa ka ye muhim arëët ënɔŋ wɔ ku amɛnh raan, buk ke luɔ̈i Nhialic. Nhialic cak yïn, ku Nhialic cak ɛn. Na ye wuur ku moor riëëu, ka yök ke Nhialic alë ba riëëu more than that. Ke Nhialic alë ba riëëu arëët. Can Nhialic de paan nhial himself, ë wɔ yɔ̈ɔ̈k löŋ ke thiëëric, ku luel ye moor ku wuur ye ke riëëu. Na ye yï yɔ̈ɔ̈k ya, ke cï lë ba riëëu yen ë Nhialic, man ë cak moor ku wuur, ku yen ke cak yen. So, Nhialic de paan nhial akɔɔr buk ya riɔ̈ɔ̈c yen, ku yen ke lueel malaikai, malaikai wën tëk paan nhial, ke wëët kɔc. Lueel riääc ke Nhialic, ku riɔ̈ɔ̈c de Nhialic acuk piŋ. Acïn kɔc juëc jam thïn arëët, ku ka yeku lueel thaa thok ëbɛ̈n. Yecu Kërtho ɣɔn bï yen tënë piny nɔm, alueel ke raan wä yen ka ya piŋ, ku yen ke ya wä lɛ̈k, yen ka ya piŋ, ku yen ka ya looi, yen ke riëëu. Alueel ke cïn kë ya looi ke kërë nɔmde. Can mɛnh raan ë luui kërë nɔmde, ku mɛnh raan ë luui kë ye ta. So kënë akɔɔr buk nyaai, kɔɔr buk nyaai wɔ mɛnh raan. Acan ka tɔ̈ piɔ̈th kua yiic, aa ka kɔɔr bï aa ka ë nyagaat. Akɔɔr bï aa luui cï këden kɔɔrkë. Anɔŋ këden cï bɛ̈n ke nhïïm ke lëkë looi. Akɔɔr kë bï raan lar ke la raan. Akɔɔr kë bï raan jam, aluɔu ke jiëëmkë. Ee kënë ë piɔ̈n mɛnh raan. Ku käkkä aa kɔc nɔ̈k. Ë piɔ̈n Nhialic yen ka kɔɔr bï aa looi. Ku buk cie lueel Yecu Kërtho, alueel ëlä, ee kë ye looi yen buk aa looi. Ku can yen kë ɣɔn ye looi ë kërë wun, yen ke ye looi. Ku alueel, Awä atɔ̈ ayic ku ɛn ye yic. Ku kueen ke cɔkda. Alueel an bï tɔ̈ we yiic. So Jesus Christ, Yeshua, akɔɔr bu bɛ̈i bu cɔl piɔ̈th kua yiic. Yen ka ben wɔ Nhialic lëu në riëëu. Nhialic acuk lëu në riëëu. Kɔc cath rok yï manë, akuc Nhialic. Atom kë nyic man adë kë Nhialic tɔ̈, but kë ye Nhialic kɔɔr ënɔŋ keek, ku riëëu ben ke Nhialic riëëu, ku riɔ̈c ben ke riɔ̈c Nhialic, akuckë. Ku na kuckë yen, ke thuɔɔu atɔ̈, thuɔɔu atɔ̈. Mana tu kɔc aa cath ë rɛɛcic. Awut ke Bɛ̈nydït, the only way ben wɔ pïïr, ku the only way ben wɔ paan nhial tïŋ, ku ben wɔ bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ë bu ya riɔ̈c Nhialic. Ku riɔ̈c Nhialic, acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Riɔ̈c de Nhialic yen ke ya nyic. Wɔ cï lëu bu ka ke Nhialic nyic, wɔ cï lëu bu naŋ wisdom, wɔ cï lëu bu naŋ nyic të kuc wɔɔk, të cïn wɔ riɔ̈c. Ku riɔ̈c de Nhialic ë ba kaken ye ke lueel ba ke piŋ, ku ba keek looi. Raan gäk ëmën ë piny nɔm ëtënë, raan gäk ariɔ̈c monyde, raan gäk ariɔ̈c tiŋde, raan gäk ariɔ̈c mɛ̈th, raan gäk ariɔ̈c bɛ̈nyde, raan gäk ariɔ̈c ŋötde. But acie keek ke ben wɔ ke riɔ̈c ke kakan. Ë Nhialic yen ke ben wɔ riɔ̈c. Ë Nhialic de paan nhial. Can ke kɔc kä abï la kɔc Nhialic nɔm ya ku ka bï ke lu. So ye köölë, na ye kë piɛth looi, kïn cï lëu ba riɔ̈c, cïn kë lëu bï bɛ riääc, cïn kë lëu bï wɔ bɛ riääc. Ë kaamda kënë kɔc kua, kaamda kënë kuatda, kaamda kënë mïthëkɔc kua. Të yen wɔ luui ka piɛth, ke ke cïn kërɛɛc bï rɔt bɛ looi. Yen ke piööc Bible. Aluel bu Nhialic, bu ya riɔ̈c yen. Ku riɔ̈c de Nhialic, acuk piŋ wäär wek kɔc wäär cï buŋ Abraham, buŋ gɔc ca kueen. Cïn Nhialic cïn Abraham yɔ̈ɔ̈k, ku luel bï mɛnhde bï la kɔc, ba Isaac bï la kɔc. Go lɔ, ku löm thëkënde, ku löm kakë, ku löm tiim, ku lëkë. Ku jël thëkën la löm, ku kɔɔr bï wënde teem röl. Acï Nhialic acï bï lueel, ku lueel ëlä, yen Abraham ë riɔ̈c Nhialic. Në ŋö? Ee kërë Nhialic acï piŋ. Kë cï Nhialic cï lɛ̈k en acï piŋ. Ku kɛ̈n ke tïŋ yeŋö cï Nhialic bï looi. Cï bï lɔ ku le lueel, lueel ëlä, acï ë malaika acï bï tuɔɔc, ku lueel, dun ë mɛnh näk. Kɛ̈n tïŋ acï bï save. Acï bï kony. Ku ke kɔɔr bï tïŋ. Wɔ them keek ke ye köölë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Wɔ them keek ke gäk. Kɔc aa them keek, wɔ them ke mïthkuɔ. Ku wɔ them ke diäärkuɔ. Wɔ them ke röörkuɔ. Wɔ them ke kuatda. Wɔ them ke mälda. Wɔ them ke diäär. Wɔ them ke röör. Wɔ acïn kë cïn kɔc them. Cïn kë cïn kɔc them. Ku ke kɔɔr bu them, bu tiaam. Bu ciɛ̈r man Abraham, bu ciɛ̈r man Yecu Kërtho. Acan them ku cie tiam, ke la tueŋdu arëër cï tɔ̈r. Yen ke cɔɔk abun. Abun ye ke cɔɔl, ku themke, ku ye ke yuiik, ke ministry den acï la tueŋ. Ministry den acïn të ɣet en thïn, ku ke them. Ba na ye them, ku tiamë, ke ministry du ala nhial, ministry du ala tueŋ. Ke Nhialic de paan nhial, ee yïn jäl dim, ee yï dim, ee yï dim, ku leer ke juakë, ee yï dim, ku leer ke juakë. Yen ke cɔɔkda. Abun akɔɔr bï ya careful, kɔɔr bï wa dim. Can bu luɔɔ luɔɔ piɛth. Aluel Nhialic luɔɔ, na ye luɔɔ luɔɔ piɛth, yen ka yïn Nhialic nhom. Aca piŋ nhial, ke luel malaika, luel yak Nhialic nhom. Ku bu Nhialic nhom wudë, e bu luɔɔ luɔɔ piɛth. Bu luɔɔ luɔɔ piɛth. Ku luɔɔ piɛth yen ka luel yen ka yen Nhialic nhom. Ë cuk bï luɔɔk, ë ke luɔɔk rɛɛc ke käk ŋic cuk ke piŋ käk pinynhom. Yï kɔɔr ë nyin, ku duɔ̈ɔ̈r ë yï dool, ku dït piɔ̈u, ku tëŋ ë yic, ku ɣöök dïït, ë luɔɔk rac kënë. Ku na ye luɔɔk, ë luɔɔk ka luel Nhialic, yïn Nhialic cï lëu ba tiiŋ piɔ̈u. But akɔɔr Nhialic buk luɔɔk luɔɔk piɛth. Yen ke yen wɔ Nhialic nhuɔɔm. Ana ye col ë kët të dit Nhialic ë nhuɔɔm, ku nhuɔɔm, ku nhuɔɔm, ku kek ka cï ke loi, ë ke ciɛlic. Ke ciɛlic nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. So it is important, ku Nhialic de pan nhial buk nhuɔɔm. Ku Nhialic de pan nhial ë nhuɔɔm ka juëc arëët. Na ye ya akɔ̈l nhuɔɔm ka cie jam. Ye yï pɛɛi nhuɔɔm ka cie jam. Ku ye ya cuk nhuɔɔm, ku ye yï diɛɛr nhuɔɔm, ku na jël a wɔɔk. Wo kɔc yen ke jam kënë wɔɔk, ku luel ke kaar ke, ku ke kaar ke, ku ke ca kɔɔr ke. Akɔ̈l ëmën ku luel Nhialic de pan nhial ë jäl ëmën ka jäl. Ku ka cïn nɔm. Na yök pɛɛi ëmën, jäl ke pɛɛi jäl. Ayök pïu ë la ke diu, ke pïu ala diu. Ayök yom ë lɔ diu, ke yom ala diu. Ajäl ke tiiŋde wa wut ke Bɛ̈nydït. Na ye ke ye Nhialic ja dhuɔ̈k nhuɔɔm ke kaka. Ku yïn mɛnh raan yen jam kënë yen aköl ku wakɔ̈u. Kɔɔr buk bɛ̈n bei ë ke ka ye wɔ duut kë. Akɔɔr buk bɛ̈n bei ja cök. Akɔɔr buk bɛ̈n bei ë Babilon yic. Babilon në lueel a Babilon ke yuiik, ke yuiik. Pinynhom abï yuiik, pinynhom abï thök. Ku na cuk ba bei thïn, ke la pan nhial acï rɔt bï lëu. Ku yen ke ke ye lueel tënë. Nhialic de pan nhial nhiar Junubin. Nhiar Junubin arëët wa wut ke Bɛ̈nydït. Akën lɔ kɔc juëc nhïïm. Pan Cumal ë de tɔ̈u ku ke wɔ ye Muslimin. But for a good reason, ë wɔɔk bï piny buk ya Muslimin. Can akɔɔr buk bɛ̈n nɔŋ en. Ku ke jam aluel lɛ ka nɔŋ kɔc bɛ̈ɛ̈r cieŋ ë kɛm ke wɛ̈ɛ̈r. Ku acuk piŋ, ku ka ye wɔɔk. Na jël Nhialic ye jäl lɔ bï jɔ jam Bible yic ë Junubin. Nɔŋ kɔc cïn ke jam ë Bible yic. Ë Israel, ku jël a wɔ kɔc cï ke mention. So buku nɔŋ Nhialic. Nhialic anhiaar yïn, ku Nhialic anhiaar ɛn. Ku Nhialic akɔɔr ba pïïr. Akɔɔr yïn ku ɛn akɔɔr buk pïïr. Ku buk pïïr wudë, ë buk cänh pinynhom buk nyaai. Bï ŋɛɛ bï tiɛm ageet de lööm, ku bï käke piäät. Ba tiɛm ageet de lööm, ku ba Nhialic kuany cök. Cï Bible acï lueel aya. Ku nyäŋ rɔt ë käke pinynhom. Yeŋö ba jäl yök thïn? Aca raan de jäl lar, yeŋö kë ba jäl yök thïn? Aca raan de ca dhom, yeŋö kë ba jäl yök thïn? Aca raan de ca ŋadï, ca luɔi kërac, yeŋö kë ba jäl yök thïn? Ca raan de ca jäl nɔ̈k, yeŋö ba jäl yök thïn? A raan de ye luɔk guɔ̈p, yeŋö ba jäl yök thïn? Acïn kë yök thïn, kë ba rip ë thuɔɔu. Can a lueel Nhialic kë ye com, yen ka ye bï tɛm. Ku ë muhim arëët buk ke wëlkë buk ke ya piŋ. Can Nhialic anhiaar yïn ë yï lɛ̈k ke wëlkë. Luel ke wëlkë arac. Jiëlku ë kɔc lat cök. Jiëlku ë kɔc kɔc tek yiic cök. Jiëlku ë kɔc kɔc dhom cök. Jiëlku ë kɔc käke kɔc lööm ë köny cök. Ku buku nɔŋ Nhialic. Ku ciëŋku kenë kɔc ke Nhialic. Can kɔc ke Nhialic acï bï ya luui ke kaka, acie luui ke ka yïn ya. So wa wut ke Bɛ̈nydït, ke ka kɔc bï la pan nhial. ke kɔc Nhialic nhom, ku kɔc riɔ̈ɔ̈c Nhialic, kɔc wël ke Nhialic piŋ, ke ka bï cït lööm, ë cït bï tääu nɔm thok ënɔŋ keek. Ku ka ye rin ke Nhialic Wun, ku Nhialic Wä. Ku yen kë cɔk ë mïth ke Itharel. Buŋ Nyuɔɔth ajam arëët ë mïth ke Itharel. But aca piŋ nhial, raan nhial, ŋadï ë malaika ë nhial gɔ̈ɔ̈r, ku ka muk Bible ye cin, amuk wël piɛth, ë kuat ëbɛ̈n ka piööc, yen ka le wɛ̈r. Luel riɔ̈ɔ̈c ke Nhialic. Nuɔm ke Nhialic. Luk ke bɛ̈n, luk ke thiɔ̈k. So cï yïn ku ɣɛn acuk kɔɔr buk la kɔ̈ɔ̈c Nhialic nɔm ya, ku jɔlku joot, ku ka cïn tëde ber bɛ lueel ka yïn le ber yï bɛ päl kärɛc ku aliu. Kärac apäl ke ke ye kööl. Nhialic apɛl kɔc kärɛcken ye kööl. Ku acan bï päl kärɛc ku kɔɔr ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic ye kööl, ku ba Nhialic ba thiëc ba lueel, Yakoba Bɛ̈nydït, päl aa kärɛckä. Päl aa kärɛckä ku kuɔny ɣɛn yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ba bɛ̈n ë cäŋdu yic. Ya, yïn bï teer wën ë jɔk. Ku yïn bï jɔk abï yïn attack. Ku jɔk abï looi kadïr. Acïn kë cï bï looi, but ë tiaam. Akënë tiaam raan gɛ̈ɛ̈k dïït cï la pan nhial. Ku raan gɛ̈ɛ̈k dïït bï la pan nhial, ë dë kën lɔ. Ë dë kën la wa wut ke Bɛ̈nydït. And so yen, Nhialic de pan nhial, yïn ku ɣɛn, akɔɔr buk ciɛ̈r man ŋadï, akɔɔr buk ciɛ̈r ke kɔckä. Ke wɛ̈t Nhialic yen ka le week. Yen ka le ɣɛn ë ye köölë. Can ënɔŋ pïïrdä. Pïïr ë ye rou. Pïïr ben raan la many aber. Ku bï lɛɛr wei, ku bï nyou athɛɛr ku athɛɛr wadä. Ku pïïr bïn la cieŋ wën Nhialic, kë yïn mit piɔ̈u, paan piɛth cï juiir, paan nɔŋ yic ɣööt piɛth cï ke juiir, të piɛth bïn tɔ̈ thïn kë cïn yic dhiu, cïn yic thuɔɔu, ku cïn yic rɛɛc. Ë yen ka kɔɔr. Piny nɔm ëtënë acie cï lëu. Acie cï lëu. Yïn lëu, alëu ba lëu. Yïn lëu ba rɛɛc ba lueth tör. Yïn lëu ba rɛɛc ba kɔc teki. Yïn lëu ba rɛɛc ba kɔc luɔ̈p. Yïn lëu ba rɛɛc ba duur yï dol. Yïn lëu ba rɛɛc ba piɔ̈u dïr. Yïn lëu ba rɛɛc ke ka ke rɛɛc ke. Alëu ba ke rɛɛc. Ku yoku jal lɛ̈k yïn, acï kɔc të kën yïn bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ku ba Nhialic kuany cök ke köl ku wakɔ̈u cï ke kɔc kënë. So yen ka yen dik buk bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Babilon acuk piŋ ënë, aluel a Babilon, aluel a Babilon ë wïk, ku yen ka ben abuk jäl tïŋ tënë Babilon. Aluel a, ku biɔɔth malaika dä ke këde diäk, ke jam në röl gök. Yen anɔŋ raan ye lɛ̈i kënë kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ door, cɔl ca la tueŋ mäth tënë. Aluel a ku biɔɔth malaika dä rou, ke lɔ ke jam. Ye ke wïïk, Babilon dït ë wïïk, paan cï wël ëbɛ̈n cɔk dek në pïu ka biɛi ke ɣöök de bɛɛlde. Ca piŋ kënë. Ku bɛɛl jiɛɛm Nhialic ëtënë. Bɛɛl jiɛɛm Nhialic. Acie dhururi ye bɛɛl ye la yöö nɔŋ yï tik kën moc, but ee bɛɛl ë idol. Idol, duɔ̈ɔ̈r ë idol ë ye Nhialic ë cɔl bɛɛl. Ku yen ke ke looi kɔc ke piny nɔm ëtënë ëbɛ̈n. Kɔc ke piny nɔm abɛ̈n, ku yök ka ke piny nɔm, ku luel ke ye ŋɛ kɔɔr, ɛn kɔɔr ba bäny. So wan bï këdiɛ̈n aba dɔc looi cän ba dɔc bäny. Ku ba dɛ la door, yani, kë yïn piɔ̈u tääu thïn arëët, kë ye nhiaar arëët, kë ye nhiaar arëët awɛ̈ɛ̈r Nhialic, aye Nhialic aye cɔl idol. Ba tiŋdu nhiaar arëët awɛɛr Nhialic, ee yï dol. Ba monydu nhiaar arëët awɛɛr Nhialic, ee yï dol. Ba mɛnhdu nhiaar arëët awɛɛr Nhialic, ee yï dol. Ba wëu nhiaar arëët awɛɛr Nhialic, ee yï dol. Ba diëër ba nhiaar arëët awɛɛr Nhialic. Ba ya la diɛr bul, yen ye këdun nhiaar arëët awɛɛr Nhialic, ee yï dol. Kë ye nhiaar arëët wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ee yï dol. Luel Nhialic yen, yen bï kɔn ya tääu tueŋ ë këriëëc ëbɛ̈n. Ku yen ë ke näk mɛnh raan. Mɛnh raan akɔɔr bï ya muker, luel thoŋ Larab. Akɔɔr bï ya free, luel thoŋ Liŋlith. Akɔɔr bï nɔm lääu. An kɔɔr bä nɔm lääu, aca kɔɔr bï naŋ raan le ɣɛn këdë. Diäär man aköl kɔ̈k lɔ ke ka na luel moc cï dun kënë loi, ka cï loi, ku ka der thok. Ban moc cï rɔt yök ke tɔ nhial arëët, aka cïn raan dɛ ber en bɛ jɔ̈ɔ̈ny, ku këden cï ta, yen ka lëu bï looi. But kënë, ee raan rɔt yök ke ye kë nɔŋ nɔm lääu, ka lëu bï këden ëbɛ̈n, këden kɔɔr bï looi, lëu bï looi. Luel bï tiŋ nɔ̈k ëkööl ka nɛ̈, këden cï bɛ̈n yenɔm. Luel bï tiek dui ëkööl ka dui. Luel bï dui miäk ëkööl ka dui. Luel bï meth luɔi ŋö ka looi. Luel bï kërac looi ka looi. Can ye rɔt yök ke ye free, ku këden abï looi, but kënë ë thuɔɔu. Yen ke kë yeku lueel, ku yen ke kë ye Bible lueel. Na ye luui kërë nɔmdu, especially ku ye kërac, ke thuɔɔu, ë thuɔɔu aye bɛ̈i. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ke cɔɔk ke diäär ya, diäär nɔŋ këdït ye ke wuɔ̈c, këdït ye ke wuɔ̈c arëët. Can ye Nhialic de pan Nhialic cï lueel Bible yic, lueel yak röör kuɔ̈r riëu. Yak röör kuɔ̈r riëu, cï man, yani bï röör bï ke ya riëu. Ku acan bï jam thïn ë köölë, can bï kɔc kɔ̈k abï ŋɛk kuɔc piŋ. So wël aba Bible ba kueen, ku ba ja jam thïn. So, Nhialic de pan nhial cï jäl lɛ̈k wɔɔk. Cï jäl lɛ̈k wɔɔk, aca piŋ, man adë, ke dɛ̈rë kɔn, akɔɔr bï door. Ku duɔ̈ɔ̈r ben ye door, yïn raan be door, acuk piŋ ënhë, kë bï rɔt looi. Kë bï rɔt looi, aluel an raan abï lɔ many aber. Raan bï cïn dɛ̈rë kɔn lööm yen nɔm thok ku ye cin, abï lɔ many aber. Ku ka bï nyɔu sulfur. Ku kek käkä abï bɛ̈n ke ya dhuɔm. Yeŋö yïn kɔɔr bï yï dhom? Cï kɔɔr yith? Cï kɔɔr bï muɔ̈th bï bɛ̈n ku le yith? Cï kɔɔr bï tiŋdu le yith? Cï kɔɔr bï monydu le yith? Cï kɔɔr bï mɛnhdu le yith? Cï nhiar yith? Wä nhiar yith. Wä nhiar yith, yïn ku ɣɛn wä nhiar yith. Yen ë lɛi, ku jɔl a nebi da dhuɔm, abɔ̈ bï kɔc bï dhom. Ku yïn man adhuɔm. So kënë akɔɔr buk nyïn tït arëët yen. Na man adhuɔm, wɔ tït nyïn, ee kë bï ke käkä looi, kë bï läi bï looi. Raan bï dɛ̈rë kɔn, ku jɔl a lɛi, raan bï door, ye ŋa kë bï door? Raan cï cït lööm. Ku na cï cït lööm ke cïn dhuk ciëën. Kë dhie luel adhuk ciëën, ba bɛ dhuk ciëën, ku ba Nhialic bɛ la yɔ̈ɔ̈k päl a kärac aliu. Abï ya dhël töŋ ëya. But man jiɛɛm wɔ manë kë cït kën guɔ bɛ̈n. Ë man leer wɛ̈t Nhialic bï manë, akɔɔr buk bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ago wɔɔk cie dhom. Ka dït ke gäi abï ke looi. Ku mɛnh raan ë nhiar ka dït ke gäi. Nɔŋ raan de jam na kënë tïŋ, ë ka ca gam. Yen ka ajäl lueel ë mïth akäckua. Ajälkï tiŋda yom yoku wei tënë, adɔm ë wumda. Nɔŋ raan kënë wum kɔn dɔm. Dɔm ë wumda ku nhiaacë. 1 minute abac ka cï der. Ke guɔ̈pdu amer mer. Na muk wum ke cït 5 to 10 minute, bï muk wum 10 minute. Or ba la wɛri ku ba dïïr. Ku yïn cï wɛ̈i, kïn thou. Ku yeŋö kë näk yïn? Nɔŋ kë ye cɔl aliir ayeku wëi. Aliir yen ka yïn wëi. Ku aŋicku. Ku aliir ye tïŋ. Aliir acï tïŋ. Kë yeŋö kë yïn aliir Nhialic cï tïŋ, yen wëi, ku yïn wëi, ku yïn pïïr, ku acï tïŋ? Yeŋö yïn ë gam? Ku na ye Nhialic cï tïŋ, ke luel cï gam. Ke kakä aa ka tɛɛr kenë kɔc. Ke kakä, ke ka ye kɔc muɔ̈k wei ë Nhialic cök. Ku ayeke cɔl ja. Ku ayeke cɔl shawathin. Ke ka kɔc kɔc cool nyïn ke piɔ̈ɔ̈th ke raan. Ku kek aa kɔc ca cɔɔr, kek aa kɔc ca miŋ, ku kek aa kɔc ca thou. Kakë Nhialic, Nhialic acie dhururi ba tïŋ, kakë ayeke tïŋ. Aköldä aye tïŋ, pɛɛida aye tïŋ, tiimkë ayeke tïŋ, ku rɛɛukë ayeke tïŋ, ku ayeke cam. So acie dhururi bï lueel ana kën Nhialic tïŋ, ke ka ca gam. Nyiɛcku kënë, kënë ë wisdom ka liu, kë ye cɔl nyic, acan jɔŋrac yen ke kë ye looi wɔɔk, wɔ mɛnh raan. Acï kɔɔr buk ka ŋic. Ka ye kɔɔr buk ka ŋic aa kakë piny nɔm tënë. Kɔc aa riŋ thukul yiic, mïth aa lek ke piööc, ku kakë, ku lek ke piööc kakë piny nɔm. Ku acï piööc keek kakë pan nhial. Ku kakë piny nɔm kë, aa lek ke piööc keek. Ku lek ke nuat ë piny nɔm. An cï piööc ba ya jiëc, ba jäl cool ë kar, ku ba la moc, ku ba tɔŋ la looi, ke cïn a piööc. Ku yen ke të wala jiëc ke ke piɛth arëët, ke cïn ke cït jiëc, ku kɔc abï ja jam, ɛn muɔny jiëc, ku an yïn ëlä. But kakë Nhialic aliu. Kɔɔr bï kakë Nhialic bï ke piööc. Kɔɔr bï kakë Nhialic bï ke piööc, ku bï wɛ̈t Nhialic bï la bï wa wut ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc piŋkä, wek kɔc bɛ̈n ba bï piŋ. Ee Nhialic de pan nhial ke we bɛ̈i. Cɔk bɛ a raan tök wala kɔc ke rou ke Nhialic ka bï yïn. Na cï Nhialic de pan nhial cï bɛ̈i, ke ka kɔɔr ba wëlke ba ke piŋ. Wɔ ye Bible ayeku kueen, acan ba nyic man ade ke wël luel keek, a luel keek Bible yic. Acuk ke luel, acuk ke luel ŋadi ë wɔ nhïïm. Kaam Nhialic, ku jël a jɔk, acït aköl ku acït wɛ̈ɛ̈r. Yeŋö kë jël jɔŋrac ë wɔ ca loi kärac? Jɔŋrac ë wɔ ca loi kärac. Tir, ku män, ku kuël, ku bɛɛl, ku ciëër riëëu, ku luɔi rac. Ke käkä, na yekë jäl ye jɔŋrac ye ke yiɛ̈n wɔ, ke yeŋö yekë jɔ kɔɔr jɔŋrac cök? Ku ke käkä aa kɔc nɔ̈k. Ke käkä aa kɔc nɔ̈k. So wɔ cïn kë kɔɔr ku jɔŋrac cök. Can käkë jɔŋrac ëbɛ̈n arac. Ku ka ye kɔc nɔ̈k. Ku ka cïn promise cï jäl kɔn lɛ̈k yïn ku ɣɛn ë jɔŋrac, ku le na luɔi ke kënë ke we ba ke luɔi kënë. Nɔŋ kööl cïn wek ke kɔn piŋ. Na kuany ë cök ë jɔŋrac ku looi käke ke many aber ka le rin thïn. Acï lëk yïn, but yen ka le rin thïn. Nhialic de pan nhial acïn kë kën luɔi wɔ. Ku ke wɔ yen pïïr jöt, ë wɔ yen second chance, buk bɛ naŋ pïïr jöt. Can ta tɔ̈u wɔ piny nɔm tën wɔ tɔ̈u wɔ cï thou. But ë wɔk bɛ ca pïïr. Akɔc cï Nhialic gam ëmënë ku ka tɔ̈ jɔŋdït lajik ë ke yiic, atɔ̈ ke cï ke jar nhial, atɔ̈ ke pïïr. Ana cɔk jäl bɛ bï jɔr mia luel, ŋadï abï koth, tuŋ abï koth, ku jɔt yïn kïn cï jɔr already. Yïn tök yïn pïïr already, yen ke kaar ba lueel. Ku aluel dom apur, ŋadï apur man ye këde cɔl ŋö, harvest. Yecu Kritho kën ke tïŋ ɣɔn. Ɣɔn cïn la jam kënë tik ë yïn nɔm. Go tik go kɛr paanden, ku le kɔc lɛ, ku le ke nɔŋ raan ca yöt tëtï, cï bï a Yecu, cï bï a Messiah. Ku jël lɛ̈k en kë cï Messiah lɛ̈k, ka cï ke lueel ëbɛ̈n about her. Go raan ëbɛ̈n, kɔc ke ëla, go ke kɔɔr bï bɛ̈n ënɔŋ Yecu. Yecu Kritho go lɔ nɔŋ keek, lek rɔm kënë yen. Alɔ bï, I think, you know. Go dutuuc go ke bɛ̈n ku luel, oh, a bɛ̈ny, a lɔ ku cam. Go luel ka nɔŋ de diɛn de cam ëtënë. Aluel kën ke dom tïŋ ë luɔ. Aluel dom ë luɔ. So, harvest atɔ̈ mënë. Dom atem ëmënë. Ka cïn Yecu Kritho ë jam ku luel, yak lɔ̈ŋ ënɔŋ bɛ̈ny de tem, bï kɔc ke tem bï ke luɔ̈i. So harvest is now. So wa wut ke Bɛ̈nydït, wël ke Nhialic, akɔɔr buk ke ya piŋ. Akɔɔr buk ke ya piŋ, ku buk ya cath thïn. Yes, jɔŋrac akɔɔr bï kɔc aa dhuɔ̈k wei. Anɔŋ kɔc cï ke dhuɔ̈k wei. Anɔŋ kɔc ye ke tïŋ, ke cï Nhialic cuk gam arëët ëlë, arëët ëlë, ku ka nɔŋ aŋadï, ku na lɔ bɛ̈n mia run ke rou, run ke diäk, ka rɛ̈ɛ̈r abac, abï ciɛ̈r ke kuc Nhialic. Në ŋö Catan ke la ɣɛɛt kënë keek? Ku Catan cï kɔɔr bï päl dhël. Acɔk ɣet kënë yïn agut cï kööl ciëën, let it be. Ba tɔ̈ wën Nhialic. Let it be, ba tɔ̈ wën Nhialic. Ku dun ë dhuk ciëën. Can ë Nhialic aye lueel ëlä, raan ku cien yen ka ŋuan, raan cie nyic ku be dhuk ciëën. Dunku jɔŋrac ca dhuk wɔ ciëën. Kërku cï ke kɔc ɣɔn cï dit kër. Diɛɛr kër ɣɔn ë jam. Ɛn cie ke be dɔk, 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 ɛn cie dhël yök, dhël ye cïn thou. Duɔ̈n ber dhuk. Acan ë dhël, ë dhël cïn ë thuɔɔu. Dhël ë Nhialic acïn ë thuɔɔu. But dhël ë jɔk anɔŋ ë thuɔɔu. Ku lueel raan, ɛn be dhil rëër wadu luɛɛŋdiɛ̈, ɛn cie kɔɔr ba lui atök, ɛn be thiäk de ke adhil yök, ë cïn cuɔɔk ba ya kööl, kënë tiip cie riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, ɛn be dhil lɔ të cïn lok lok, kuany akɛth ke yiic ɛn be dhiac. Buk ciɛ̈r ke kɔckä. Cuk be dhuk ciëën. Aye rɔt yök yïn cï dhuk ciëën, ka cie too late nɔŋ yïn, dɔc dhuk. Acie too late nɔŋ yïn. And then ku yï raan dhiac ë cök ku ye tɔ̈ wën Nhialic, rɛ̈ɛ̈r wën yen. Rɛ̈ɛ̈r wën yen cï man ke kɔc kë nhial. 144,000. Në luel abiän abuur 84, I think an man thoŋ Jiëŋ, ku 44. Alueel ka ke Yecu Kritho kuany cök aköl ku wakɔ̈u. Ku ka cïn lueth cï yök ke thok. Acïn kärɛc cï ke yök ke thok. Aake cïŋ ë ke la car, ku ke ke la jek. Acie too late nɔŋ yïn, ku acie too late nɔŋ ɛn, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke kakä, aa kakä kööl ciëën, ke ka cän ke jam, Nhialic de pan nhial cï lueel ëlë raan bï cin ë dɛrɛ kɔn lööm, raanë acï bï kɔn la cieŋ kenë yen. Ku raan bï cin ë dɛrɛ kɔn lööm acuk piŋ, alueel ka bï tɔ̈, bï cuar many aber. Kɔc jam many aber aliu, kek aa ka yok cï Bible ke lueel tënë, kek aa ka cuk ke kueen. Nɔŋ kɔc jam ë na nhiaar Nhialic kɔc, ye ŋu yen many aber bɛ looi? Ya Nhialic anhiaar yïn, ba rɛɛc acï nhiaar. Rɛɛc acï nhiaar. Cï man nhiɛɛr en Junubin, na ciɛthku rɛɛc yic, ë ka wan wɔk. Të ciɛth wɔ rɛɛc yic, ë ka wan wɔk. Ba na buku nɔŋ en, ë ka tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku yen ë ka kɔɔrku. Kɔɔrku bï tɔ̈ kenë wɔɔk, wa wut ke Bɛ̈nydït. Many aber, ku jël a paan piɛth la yum, acï thöŋ. Piny la yum, ye Nhialic lɛ̈k wɔɔk ka tɔ̈, piny mëë naŋ däär, cieŋ kɔc la jek, nuɔmic, atɔ̈. Aɣer acït akɔ̈l. Ku të yen kɔc ke thïn ë diɛɛr, kɔc piööny, kɔc Nhialic piööny, bï kɔc tɔ̈ ke mit piɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic atɔ̈ kenë kɔc, ku acïn yic bec, ku acïn yic thuɔɔu, ku acïn yic enemy. Kɔc ka atɛɛr cï kɔc kueth tënë, ku jak ka atɛɛr ke abï liu. So yen wa wut ke Bɛ̈nydït, an cï bï ke tueŋ arëët, na nɔŋ kë ca waan, ke ka ba jäl bɛ bï, ke ka ba bɛ bï share yen kööldä, kööldä la ɛn, kööl ban bɛ la dhuu. Kööl ban bɛ la dhuu. Yeah, yeah, but yen adhiac ke tɔ̈ ë kuɛn ŋiɛc. Ke kɔc ke 144,000 ke, a kɔc ke ɣɔɔc riɛm de Bɛ̈nydït. Yen ke yen wɔ jam ë thaa thok ëbɛ̈n, bought with the blood of the Lamb. Në kɔc yiic. So, so ke kɔc ke akɔɔr buk ciɛr keek. Yen ke të can en focus thïn. Yen ke të can en focus thïn. Can kɔc abï ke dhom, ku luel Nhialic ka nɔŋ kɔc cie gam, ku ke kɔc ka abï la cieŋ kenë yen. So wa wut ke Bɛ̈nydït aya luel lɛ ɛn, an cï bɛ la tueŋ arëët, an cï bɛ la tueŋ arëët. Na nɔŋ kë ca waan, ke ka bɛ bɛ juak ë kööl dɛc. Yeah. Ya luel wɔk, wɔ bï kɔc tënë kë bï la bï kën wɔk, ë bu riɔ̈c ë Nhialic, ku bu wël ke bu löŋ ke bu ya kuany cök, ku bu ya piŋ thok, ku bu Bible, yen bu wɔk ya guide, yen bu wɔk ya, bu ya nyic apiɛth, can adhuɔm abɔ̈, ku ka kɔɔr ba cïn Nhialic ba lööm, bï gäär ë nɔm thok duic. Man yen ye rin ke wun ku rin ke wä. Ta jɔŋdï la jik kënë yïn ë cit. Yïn, wɔk wa cï kör cin ë jɔk. Man yen ye cɔl ë dhetem, dhetem, dhetem. Ku adhuɔm dït bï bɛ̈n, aben we nyïn tiit, ku ë Bɛ̈ny yen ka bï bɛ̈n, ku Bɛ̈ny abï kum, ku kek aka abï röt looi. Ku yïn ku ɣɛn, na cuk kɔɔr buk tɔ̈ thïn, ke ke kɔɔr buk wël ke Nhialic, buk ke theek, acan bï bɛ̈n bï wɔ kɔn bï jɔr, acan ɣöök de Nhialic bï bɛ̈n, acïn wɔ bï tɔ̈ thïn, acïn wɔ bï tɔ̈ thïn abï wɔ jɔr, wɔ nyaai. So yen wɔk wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wɔ bä nhïïm guɔ̈r piny lɛ̈ŋkuɔ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ëtënɔŋ yïn Baba Jehovah, Jehovah Shalom, Jehovah Yireh. Wun Yecu Kritho Bɛ̈nydïtda, Baba, alɛɛc acuk dhuɔ̈k yïn ye thaa ca bɛ yiɛ̈n wɔɔk, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ke awuutkun cï bɛ̈n, Baba, ku thiɔ̈ŋ kek në nyic, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yïn ke jam ku lueel wɔɔk acïn kë lëu ku të cïn yïn. Yen ka yen wɔ yï cɔɔl, Baba, yïn cɔɔl piɔ̈ndic, ku yïn an läŋ ke awuutkun cï bɛ̈n tënë, Baba. Ba lɔ në piɔ̈ɔ̈thken yiic, ku ba ke lɔ kuɔny, Baba, në kë cïn en kë lëu ku të cïn yïn. Yen bär Bɛ̈nydït. Acie buk yï cɔɔl 10 ku na 15 yen bïn bɛ̈n. Aca lueel guɔ̈tkë bap thok, ku ke bï lieu we. Kɔɔrkë ku we bï yök. Ku ayeku nyic man adë ke wëlku aa yiëth, Baba. Awuutku ë ye köölë, awuutku aa gum, Baba. Awuutku aa gum. Bär ënɔŋ keek, jam wën keek, cɔk ke ca piŋ ë röl, ku lɛ̈k keek ka loi röt yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Anɔŋ ka gum ë bëc, ku anɔŋ ka gum grief, kɔc cï thou, ken cï nyïn jäl. Anɔŋ kɔc tɔ̈ ke dhiau piɔ̈ɔ̈th, cïn kɔc ken nyïn jäl. Ku anɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke ŋɔ̈ŋ nyïn acïn kë camkë. Anɔŋ kɔc tɔ̈ ke raan anɔŋ këden ye looi, ku ka yen ka ke yen jɔk ka ke bï jɔr ye cin cï man ke ɣɔn Jop. Ku ka nɔŋ kɔc tɔ̈, anɔŋ ka piɛth kɔɔr kë bï ke ya looi, ku ka ye jɔk aye ke la dhuk nhïïm. Yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ke kɔc ke atɛ̈ɛ̈u ku keek ye cin ye köölë. Awuutku ayï cɔɔl aköl ku wakɔ̈u. Alɔ ka ya tïŋ man adë ke yï cɔɔl more than mïth ke Israel ɣɔn. Acan kɔc aa läŋ ëmën ku kɔc yïn piɔny, ku kɔc aa läŋ Bɛ̈nydït bɛ̈r wɔ liec. Liec paanda, liec paan ë Junub yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ee kë cï kɔc ka tɛɛr wël nhïïm buɔɔr, yen yïn Yakoba Bɛ̈nydït, yïn thiëcku ba wɔ kony. Akɔc ke paan Bor ba ke kony, ku ba ke buɔɔr piny në riɛldu yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku ba kɔc ka tɛɛr ba ke muɔ̈k wei paan Bor, ku ba wɔ kony, ka ye kɔɔr bï bɛ̈n, bï tëŋ yic bï bɛ̈i ënɔŋ wɔɔk yïn Yakoba Bɛ̈nydït, can ke kaka acie bɛ̈n ënɔŋ yïn. Ba wɔ kony yadë, wɔ ye kɔc tök Baba. Wɔ ye kɔc tök, Jiëŋ ëbɛ̈n ë bɔ̈ ë raan tök. Ë cï man ɣɔn bï Israel Abraham, Jiëŋ ëbɛ̈n ë bɔ̈ raan tök. Aka cïn yic yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ben wɔ ke wɔ, ben jɔk ben ba bɛ̈n ku bï lueth bï tɔ̈ɔ̈r wɔɔk. Yen Bɛ̈nydït yïn thiëcku Baba ba tɔ̈ kën wɔɔk ë thaa thok ëbɛ̈n, ku ba wɔ ya gël, ba paanda ba gël, ku ba kɔckuɔ ba ke gël. Baba, ku nyuɔ̈th keek rɔt, ku ka bï yïn ya riɛu Baba, ku ka bï wëlku ya looi cï luɔidu. Kënë aca thiëëc në rin ke Yecu Kritho Bɛ̈nydïtda. Amin. Amin. Awut ke Bɛ̈nydït, wa cï jat thok tënë wek kɔc cï bɛ̈n, we ca ke muɔ̈th, ku we ca ke leec, a we bï lɔ pial ë guɔ̈u, ku na cï Nhialic de paan nhial cï la juiir, ke wɔk wɔ bï bɛ bï röm aköl cï Nhialic juiir. Amin. Apiɛth. Bye bye.